Гудаута, Московская, 9, ибжьноу Наварби. Как вы все, наши дорогие, родные? Ни одной весточки от вас за всё это время, кроме двух маленьких записок от Валерия. Живы и здоровы. Я прошу, напишите о себе подробнее, хоть чуть-чуть. Можете не писать ничего о себе, но если вы живые, своей рукой каждый из вас персонально пусть напишет хоть по одному слову, по личным почеркам. Только так мы можем убедиться, что все живы. Нам говорят там, кого где видели, но этому ещё надо поверить. Маленький Багратик уже, наверное, ходит. Каник иӡбахә ҳаҳауеит, мама зегьы рбошәа есымша иласҳәоит, аха аписьмо сышьҭит Валери иахь. Марина октиабр 18 рзы лхәыҷи лареи цеит вертолиотла, Бесикгьы дцеит ҳәоуп ишаҳдыруа. Инеиуа-имнеиуа аҭак сазыԥшуижьҭеи акрааҵуеит. Аписьмо жәиуазар, конвертдагьы иаауеит, аштаб аҿы ирышәҭар. Амаҭәа ԥхақәа ишәҭаху шәзынасышьҭыр сылшоит, ижәы ишәҭахызар. Анцәа зегь ҳаибганы ҳаибарба, Анцәа сиҳәоит. Тҟәарчал, мама, Кама, Ҭина Кәарҷиаԥҳа, октиабр 30.